gratiné qui fait le buzz de... Jour d'hôte pour ramasser un déchet à chaque abonné. On est passé de 0 à 15 abonnés en un jour, alors merci beaucoup. N'hésite pas à t'abonner pour prendre ton ticket OG. Allez, je vous laisse 10 secondes pour spam. Mets un commentaire pour passer dans la prochaine vidéo.